не дойдем мы сюда. Что, бәрі дой просто сен егін салқындау қой, өзім мен үйімді де нететін адам. Ну да. Енді олар сендерге жылы үйреніп алғансыңдар ғой оған. Тоңып отыратын адам. Ол салтанатта езген айту. Өзі көшетін болса көшіп, басқа үйге ана үйді босатсын, мама барам, өзім тұра берем деп тұр ғой. Ауылда бос үй жетеді дейді ғой ба? Білмеймін, короче.